Nyenicubahiro umukuru w'igihugu haje kuganuka ava mu rugendo mu gihugu ca Kenya aho yagiye kugurura ibiganiro bigira gatatu bihuza abanyekongo kubera ko nko mubizi mu buseruko bw'igihugu ca leta iharanira demokarasi ya Kongo hariho intambara, ariko guhera mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka kuva aho igihugu ca Kongo cemerewe kwinjira mu ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, abakuru b'ibihugu bagize iryo shirahamwe hamwe mbere n'ibindi bihugu bishigikiye amahoro n'umutekano ku isi vyarafashe ingingo yuko mu buseruko bw'igihugu ca Kongo hoba amahoro. No kuvuga rero ko nkuko babitanguye babwira gatatu bavuze bati reka tugerageze duhuze abashamiranye kugeza naho barungitse abasirikare b'iryo shirahamwe. Ibihugu bitatu bikaba bimaze gutanga abasirikare ari Ubugande, Uburundi hamwe na Kenya. Ikimaze kugaragara rero nuko ibihugu bitari bike bimaze no gutanga amafaranga kugira ngo bishigikire ivyo bikorwa. Mu biganiro rero vy'i Nairobi hakaba haje abatari bake, hari n'abandi bitezwe uyu munsi ku muhingama n'abandi bitezwe ejo. Ibiganiro birabandanya, ntibizomara umunsi umwe canke ibiri, bizobandanya kugera aho tuzobonera aho bigeze. Nyenicubahiro mukuru w'igihugu rero nk'urongoye ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko yavuze ijambo, arashikiriza ko yizera yuko abakongomani bagiye kwicara hamwe nk'abavukanyi kugira ngo batore inyishu ku kibazo kiba hanze, ariko arababwira ko naho bariko barashigikirwa bakeneye guhaguruka nk'umuryango kugira ngo bitorere ibibazo bonyene.